Selamat malam dan selamat jumpa kembali bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama. Yang mana pada malam hari ini kami satu rombongan grup kesenian Lenong Betawi Jaya Bersama telah bersepakat dengan sutradara kami yang mana pada malam hari ini akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadi di Rawang Tembakau. Lain lubuk, lain masak, lain ladang, lain pula bangsa. Dan apabila di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak, kami segenap karyawan-karyawati dari grup Seni Lenong Jaya Bersama mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimana sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Garong Bekasi atau terjadinya di Rawa Tembakau. Selamat menyaksikan. Neng, rasa tanggung jawab menjadi seorang keamanan. Lu jaga di depan, gua jaga di belakang. Iya. Apabila sekelebat ada yang lewat, coba lu cek, takutnya ada orang jahat. Ya. Oke. Saudara. Ya. Saudara berani-berani masuk ke rumah Wadi tanpa permisi, tanpa kata-kata. Saudara siapa? Oh, lu mau tahu gua? Iya. Gua adalah yang dibilang gembong-gembong dari Bekasi. Oh, jadi abang gembong yang dikatakan sama orang-orang jahat. Siapa lu punya nama? Nggak perlu nanya nama saya. Oh. Sekarang begini, Bang. Apa? Abang udah berani masuk, berarti abang udah berani ngusik saya sebagai keamanan. Oh, jadi seorang jiwa keamanan. Betul. Rela mati kehilangan dunia. Jadi sobat tadi bertanya, siapa saya punya nama? Tuh. Sekarang sobat mau bertanya siapa saya, siapa sobat punya nama? Oh, gua. Durasim, kagak salah. Durasim? Iya. Kawan lu? Durasan. Durasan yang dua no yang kehilangan peteng. Pak Wadi. Rajab Pak Wadi. Sekarang lu sampainya tengah malam di rumah tangganya majikan gua. Ada apa lu sampai berani masuk? Oh, begitu? Iya. Buat yang namanya gua seorang gembong, gua pengen ngambil harta majikan lu. Waduh. Gampang banget kayak nelentang. Pulang, gua katakan. Hai, Durasi. Iya. Kalau gua pulang gua malu karena gua bertanggung jawab menjadi seorang kamar. Oh, jadi lu seorang kamar. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Jelas. Apabila bandanya gua acak-acak. Wow. Silakan kalau bisa. Kenapa? Sekarang lu tinggalin rumah Haji Josi sebelum nyawa lu gua bikin hilang. Waduh. Pulang gua katakan kalau ngeliat mau tanya apa besok. Udah gua bilang berkali-kali. Kalau gua sampai mundur sampai gua pulang, gua malu karena gua rasa tanggung jawab. Lu tanggung jawab. Nah. Ini adalah salah satu adegan yang dimainkan oleh orang-orang profesional. Dilarang meniru adegan ini tanpa ada belajar dengan orang-orang yang sudah profesional. Awas, hati-hati. Wait. Wait. Oh. Jangan pelan. Woi. Woi. Oh, hati-hati. Keamanan berantem begitu ngap. Mundur. Lu urungin niat gua gegarang majikan gua. Enggak. Gua kalau bisa. Gua. Awas. Hati-hati. Jangan meniru adegan ini. Woi. Kawan-kawan kita. Awas. Haji, Siap. Keamanan lu udah gua bikin kocar kacir. Ini hari dikasih kagak dikasih tetap harta benda lu bakal gua bawa, lu tahu? Nggak semudah itu lo mengambil harta gua. Kenapa? Sebelum jadi orang bener, gua bekas jual. Oh, jadi Pak Haji sebelum jadi orang bener bekas jadi tukang jalan. Tetap bertahan bila Gua mana tahankan harta dengan keluarga. Jadi Cuma. Pak Haji sayang nyawa, sayang juga harta. Tanggung. Maju. Lu nggak rela harta lu gua ambil. Gua sayang harta, sayang keluarga. Oh, jadi lu sayang Gua harta, masih sayang keluarga. pertahankan. Udah, lebih baik lu mundur dari hadapan gua. Ini rumah gua. Ini rumah lu yang mundur. Lu nggak bakal mundur. Ibarat lu mandi sudah terlanjur basah, masak nasi sudah menjadi bubur. Gua nggak bakalan mundur. Enggak. Awas, hati-hati. Woi. Awas, awas. Jangan boleh. Hadapi. Ayo sekarang gua potong batang leher. Eh. Kenapa? Dilarang. Ampun, Bang. Ada yang jodoh adalah yang jodoh, kenapa masih menjadi banyak bertali sutra. Ampun, ampun. Bakar tulang Ibarat mandi kepalang basah, jangan sampai ada saksi. Ini hari aing jauh sih sama bininya kita potong. Ayo, bawa kemari. Ayo. Baik. Daeng. Waduh, sangit bener tuh anak tuh. Udah nih kita saksi utama nih. Betul. Andai kata anaknya pulang, kita kasih kabar. Betul. Ayo, lompat. Mang, alhamdulillah, Mang, selama bertahun-tahun saya di pesantren. Ilmu agama saya dapat, ilmu bela diri saya juga dapat, Mang. Ini hati saya, Mang, rasa kangen terhadap saya punya orang tua. Bagaimana kalau ini hari saya mau pulang aja? Udah, Mang, kita pulang aja. Ayo, Mang, jangan lama-lama, rasa tangan udah nggak kuat. Saya nuntut ilmu buat orang tua saya, Bang. Tapi kenapa terjadi seperti ini, Bang? Saya belum bisa membahagiakan orang tua saya. Orang tua saya. Siapa yang tega sama orang tua ini? Bang Cetek, Mandor. Kenapa bisa terjadi? Udah dong. Kenapa rumah saya? Tenang dulu ya, tenang dulu. Tenang dulu tong. Seorang lelaki jangan meneteskan air mata. Jadi begini tong. Ya, Bang Mandor. Tenteng antara Pak Mandor. Tengah malam datangnya tamu. Itu namanya kalau nggak Serajab sama kawan-kawan. Iya. Setahu Mandor cuman begitu. Karena tuh anak tangannya pada keras, terpaksa saya lompat. Begitu balik lagi, Bu Aji, Pak Aji, udah nggak ada umur. Pokoknya begitu, Teng. Tapi Mamang tahu siapa orang itu, Bang. Udah yang dibilang tadi, yang namanya Rajab, Senin, Selasa, dia itu doang. Apa ada tanda-tandanya, Bang? Ada. Begitu tuh, kalau semua pada kabur, Iya. saya cuma nemuin ini. Nah, jelasin Ini lagi, Teng. tandanya ada GR 1952. Ini udah nggak salah, ini perbuatan orang-orang. Udah nggak salah, betul. Ini perbuatan komplotan bangsa ini, Bang. Betul. Bang, tolong anterin saya, Bang. Sekarang bagaimana, Tong? Anterin saya. Oh, mau ke rumah dicari. orang tua saya. Ayo deh, Tong. Kalau memang mau dicari. Ayo, jalan. Pak Mandor tetangga iringin. Ayo. Pokoknya saya harus ketemu sama Bang. Jangan bagaimana cara saya harus ketemu Bang Mandor. Bang Mandor cuma pesen hati-hati karena tangannya keras. Ayo, jalan. Betul. Perbuatan kita di daerah Bekasi. Betul, Bang. Jangan sampai ada orang yang tahu. Ini hari kita berangkat ke daerah Rengas Dengklok. Rengas Dengklok, Karawang. Dengklok. Ayo, buat kita hilangin jejak. Awas. Mata kudu hati-hati. Oh. Tong. Nih. Lawan tong. Ya. Ayo saudara. Iya, Bang. Ada apa lu ngalang-ngalangin perjalanan gua? Jelas emang abang sedang saya cari, Bang. Oh, lu nyari gua? Kalau boleh saya tahu apa benar abang dari gerombolan-gerombolan Garong Bekasi? Betul. Ada salah. Abang yang mempunyai kode G3265. Benar. Oh, 352. Ya. Mau apa? Bang, abang kenal yang namanya Haji Jausi? Gua kenal. Bang, gua matiin. Kalau emang abang kenal berarti abang tahu apa yang terjadi terhadap orang tua saya. Ya jadi sekarang mau begini aja Tong. Iya. Emangnya nggak bunuh sama gua udah kepada tahu kedodosan gua. Lu siapa gua tanya? Abang mau tahu siapa sih? Iya dong udah jelas. Nih Bang, si Ucup putra Haji Jausi abang tahu. Oh, lu jadi anaknya Ki Haji. Bang, hutang darah harus dibayar darah. Ah, betul lah. Ah, kalau gua bunuh dua jadi tiga. Lebih baik lu mundur dari hadapan gua. Bisa mau. Nggak bakal saya mundur sebelum tetap orang tua saya terbalas. Oh, jadi lu mundur terbalas. Jelas saya harus balas. Iya. Waduh. Lagi, Bang, lagi. Udah katakan. Ini Jangan kau, Bang. Nih, Tong. Nih, uang Haji palanya diinjak sama dia nih. Sini dia. Lu jangan jadi provokator, udah. Tong, ini atuh lagi nih ketua gerombolannya nih, Tong nih. Mana dia? Doni? Nih Don. Mandor mah cuma bilangin sama lu. Nih bapak lu udah mati digorok sama dia nih. Kupingnya dikilik-kilik. Oh, jadi ini manusia. Ini orang. Kau. Aturan siapa lu? Sial. Aturan gua ngebunuh satu, dua apa moyang lu jadi tiga, termasuk lu setan. Kalau emang abang bagus, Oh, jadi tetap nyari lu bakal ringkus gua. Betul, Bang. Bang, hutang darah kudu dibayar darah, hutang nyawa kudu dibayar nyawa. Kalau lu bisa, kalau lu bisa, kalau lu kagak bisa belum tentu. Kalau dendam orang tua saya terbalas, Bang, nggak bakal Bang saya mau bunuh. Oh, kalau lu bisa silakan. Ini hari abang siap-siap. Iya. Lebih baik abang tobat. Kenapa? Kalau gua bertobat, lu berani tanggung beresiko gua kepada pihak yang berwajib. Udah pasti abang yang bakal bertanggung jawab. Nggak bakal bisa lu ngatur gua. Mendingan ini hari lu mundur kalau lu sayang nyawa. Biarin gua tinggalin ini rumah tangga lu. Jadi abang nggak mau bertobat. Kagak. tua saya sudah terbalaskan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita tumpang mandi. Kalau ada umur berpanjang, bahkan kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Sirian dari kami satu kesenian lenong Betawi Cahaya Bersama. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata dari kru kami. Itu hanyalah kesalahan dari kami. Kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.